la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate, komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Lero ndi lachiwiri pa 18 March, ndipo tili pano pa tiyankhuleni Ambuye, pamene timamumvesera Ambuye kuti atiyankhule m'mitima mwathu, ife tisunthe pa moyo wathu. Paja Ambuye Yesu ananena kuti munthu sakhala moyo ndi chakudya chokha, koma ndi mawu ochoka m'kamwa mwa Mulungu. Chifukwa timafuna kuti Ambuye atiyankhule, ndipo timampempha Ambuye tiyankhuleni. Akatiyankhula ife tisinthe pa moyo wathu. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 1 ndime ya 10 kupitiriza ndi ndime ya 16 mpaka ndime ya 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Edna Piri kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wathu kuchokera pa Mateyo chapter cha 23 ndime ya 1 mpaka na ndime ya 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Ntarika kuchokera ku St. Anne Gambula Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu a buku la mprofeti Yesaya. Imvani zimene chauta akukuwuzani, inu akulu aku Sodomu. Mvetsetsani zimene Mulungu wathu akukuphunzitsani, inu anthu aku Gomora. Sambani, ziyeretseni. Chotsani pamaso panga ntchito zanu zoyipa. Inde, lekani kuchita zoyipa. Phunzirani kuchita zabwino. Funafunani chilungamo. Opsinjidwa muwathandize. Tetezani ana amasiye. Muwayimirire pa milandu yawo akazi amasiye. Chauta akunena kuti, tiyeni tsono tikambe mlandu wanu. Chifukwa cha machimo anu mwafirira kwambiri. Koma ine ndidzakutsukani, inu nkukhala oyera kuti mbee. Mwachita kuti pshu ngati magazi, koma mudzakhala oyera ngati thonje. Ngati muli wokonzeka kundimvera, mudzalidyera dziko. Koma mukakana ndi kumapanduka, mudzaphedwa ndi lupanga. Ine chauta ndatero. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Yesu adalankhula ndi gulu la anthu ochuluka pamodzi ndi ophunzira ake, adawuza kuti aphunzitsi malamulo ndi Afarisi ali ndi udindo otanthauzira malamulo a Mose. N'chifukwa chake muzichita ndi kusata zonse zimene amakuphunzitsani, komatu musamasanzira zimene amachita, pakuti sachita zimene amaphunzitsa. Iwo amamanga katundu wosausa kunyamula nkusenzesa anthu, koma iwowo sankhuzako mpang'ono pomwe. Zonse zimene amazichita kuti anthu awaone. Amazimangirira timapukusi tikulutikulu ta mawu a Mulungu pa mphumi ndi pa mkono. Amatalikisanso mphonje za zovala zawo. Amakonda malo olemekezeka pa maphwando ndiponso mipando ya ulemu kwambiri nyumba za mapemphero. Amakonda kuti anthu azawalonjera mwa ulemu.
pa misika ndi kuti aziwatchula aphunzitsi. Koma inuyo anthu asati azikutchulani aphunzitsi, pakuti muli ndi mphunzitsi mmodzi yekha, ndipo nonsenu muli pachibale. Musamatchulanso munthu pansi pano kuti Atate, popeza kuti muli ndi Tate mmodzi yekha, ndiwo Atate anu akumwamba. Anthu asatinso azikutchulani atsogoleri, popeza kuti mtsogoleri wanu ndi mmodzi yekha, ndiye Khristu. Pakati panupa wamkulu akhale mtumiki wanu. Pajatu aliyense ozikuza azamchepesa, ndipo aliyense ozichepesa azamkuza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Nyengo ino ya Lent ya chaka chino 2025 ili mu chaka cha Jubilee. Jubilee 2025. Ndipo mutu wa Jubilee imene tikunena kuti ndife apa ulendo wa chiyembekezo. Ndife apa ulendo wa chiyembekezo. Tikuyenda Lent, nthawi nyengo ya masiku 40 tikuyenda. Choncho ndafuna ndikambeza kuyenda kumeneku kuti anthu fe tikuyenda tili pa ulendo. Aliyense amene ali pa ulendo, funso limene ungafunse utakumana naye ndilona kuti mukuchokera kuti. Akakuyankha limenelo mukupita kuti. Iweyo ulendo wako walinga kuti. Choncho chimene tikuyenera kuzifunsa ife mu Lent muno, kodi ndikuchokera kuti, ndikupita kuti, ngati munthu apa ulendo. Jubilee yathuyi tikuyenera kuzifunsa tikuchokera kuti, tikulowera kuti. Mawu athu alero akutiuza kuti pansi pano tikamabwera ngati anthu, ukamabwera kuti ukuzabadwa, palibe amene amabadwa akuziwa china chilichonse. Timabadwa ngati anthu osaziwa kanthu, timabadwa ngati anthu opanda mphamvu, timabadwa ngati anthu ofoka. Ukamabadwa munthu umakhala kunena kuti chisoni cha anthu nchimene chimakulera. Ngati wakagwera m'manja mwa munthu amene alibe nawo chifundo, chimene chimachitika nchoena kuti amatha kukupanga zinthu zimene mwina sumayembekezera kuti zikuchitikira. Pachifukwa chimenecho munthu umatha moyo wako kusokonekera chifukwa cha amene anaza kulandira mdziko muno. Tikamabwera timapeza anthu ali m'malo kale oti azatilandire. Makolo ako, amayi ako. Timapeza anthu ali m'malo kale woti azatiphunzise. Azibale ako, makolo ako, aphunzisi ako. Timapeza ali m'malo kale anthu oti azatilangize, makolo ako, anthu ena, azinzako. Anthu oti atirere. Komano chimene mawu alero akutiphunzitsa nchoena kuti anthu amenewa amene atilandirawa si kumene tikupita ife. Anthu amenewa amene atilandirawa si aphunzisi athu omaliza. Anthu amenewa amene atilandirawa si atsogoleri athu. Anthu amene atilandirawa si kumene tikupita. Kulipo kumene tikupita. Alipo amene akuti tikumusatira. Alipo amene ali mtsogoleri wathu. Alipo amene ali mphunzisi wathu. Ameneyo ndi Yesu Khristu. Pachifukwa chimenecho maso athu mu nyengo ino ya Lenti, maso athu mu chaka chino cha chiyembekezo akhale pa Yesu. Tikulunjika kwa Iye, tikuchita focus pa Yesu Khristu. Anthu amene ndatchulaja akutani? Anthu amene ndatchulaja ntchito yawo ndiyoti atisonyeze kumene kuli Yesu. Ndiye ntchito yawo. Azinzanu, makolo anu, abwana anu, akazi anu, amuna anu, azinzanu. Ntchito yawo ndi chani? Akusonyezeni kumene kuli Yesu. Akusonyezeni kumene kuli mphunzisi. Ukampeza wina amene akukusonyeza kosiyana ndi kumene kuli Yesu, ameneyo si nzako wabwino, ameneyo si kholo labwino, ameneyo si bwana wabwino.
aliyense akuyenera kumadziwa kuti iyo ndi chikwangwani choti chiyalozere ena kumene kuli Yesu. Anthu onse amene tikumana nawo akuyenera kukhala a Yohane Mbatizi. Choncho mukapita kuchalichi lero ndikukapemphera ndikukalalikiridwa, amene akukulalikiraniyo pasakhale pothera panu, iyeyo angokulozerani kumene kuli Yesu. Ndi Yohane Mbatizi wanu. Mukatenga Marko 1 ndi Maya 7, Yohane Mbatizi ntchito inagwira iye ndiyo ngwaonesa anthu wina wake wamkulu kukoposa iye, amene iyo sangathe ngakhale kumasula zingwe za nsapato zake. Kuzichepesa kwa Yohane Mbatizi ndi kuzichepesa kumene makolo amene akukhala nawo. Pomauza anawo kuti mwananga usamayang'anitu ine kwambiri, uziyang'ana Yesu ali apoyo. Usaphunzire kuchokera kwa ine, uphunzire kuchokera kwa uyo ali apoyo. Mwanjira imeneyo timalandira maphunziro akolite kuchokera kwa Yesu Kristu. Yohane Mbatizi anagwira ntchito imeneyo yongosonyeza kuna kuti uyu ndi amene ali kankhosa kenikeni ka Mulungu. Mukatenga Yohane 1 ndi Maya 29, Yohane Mbatizi anena kuti naka kankhosa ka Mulungu kamene kamachosa machimo a dziko lapansi. Kuwauza anthu kuti uyo ndi amene mukuyenera kuti inuyo mukhale naye chidwi. Choncho munyengo ino ya Lenti, pamene ukamba za kusala zokudya, pamene ukamba za kupemphera, pamene ukamba za ntchito za chifundo, pamene ukamba za kulapa, ifeyo timuyang'ane Yesu, timuyandikire Yesu, tiphunzire kuchokera kwa Yesu. Yesu ngati tifuna kuti akhale mphunzitsi wathu, choyambirira tipange bwanji? Amene afuna kuti Yesu akhale mphunzitsi wake, choyambirira aphunzire kumumvesera. Kodi inu muli ndi Baibulo? Chifukwa Baibulo ndiye mawu ake a Yesu. Ndipo Baibulo mmaliwerenga. Kuwerenga kundiye kulimvesera, kumene kundiye kumumvesera Ambuye Yesu. Choncho ngati mukufuna kunena kuti muphunzire kuchokera kwa Yesu munyengo ino ya Lenti, chimodzi chimene mukuyenera kupanga inu ndikukhala ndi nthawi yomamumvesera. Luka 9 ndi Maya 35, uyu ndiye mwananga okondeka, mumumvesere, mumumvere iye. Mukaliona Baibulo lanu muzimva mawu amenewo. Mukaliona Baibulo lanu lizikuyankhulani, uyu ndiye mwananga okondeka, mumumvere. Ndipo inu muzisegula ndi kuliwerenga. Aliyense amene akufuna kuti ayandikane ndi Ambuye Yesu kapena aphunzire kuchokera kwa Ambuye Yesu, akungoyenera kuti akhale ndi chizolowezi choyandikana naye. Ndipo mumpingo mwathu timakhala ndi kuthekera kuyandikana ndi Ambuye Yesu kuzera mukutenga nawo mbali m'magulu osiyanasiyana, kuzera mukusinkhasinkha kukhala pansi. Amene m'maparishi mwanu muli ndi kupembeza Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya, ndi njira yabwino koposa yokakhala pansi ndi Ambuye Yesu. Chifukwa umapita kumene kuja Ambuye Yesu ali mu Ukaristiya, iwe kukhala pano nthawi yabwino, kayokhala 1 hour, kayokhala 2 hours, kayokhala siku lonse la tunthu pamene paja. Tiphunzire kutha nthawi yathu ndi Ambuye Yesu. Monga mmene iye anapangira atasowa ku Yerusalemu kuja, anakapezeka pakati pa aphunzitsi. Inu ndine tiphunzire kukapezeka pamaso pake. Mukatenga Luka 10 ndi Maya 40, Marita ndi Maria. Maria anakakhala kumapazi kwa Ambuye Yesu ngati uphunzira wake. Iniyo ndiliti panokha munakhala pansi ndikutenga Baibulo lanu? Ndiliti panokha munapita ku chalichi ndikakhala pansi? Napita kwa church kwathu kwina ndeni mafusa kuti kodi chalichi chanuchi ndichoti munthu atha kunyamuka yekha uko kubwera muno kuzana kuti andifuna ndikakhale mchalichi ndikasinkhe. Ndanaza kuti abambo ziwe zindingapange azina kuti timatambamo. Ndinauza kuti sono ngati chalichi chanu ugeza kuti munthu akakhalamo muzigaiza kuti amatambamo. Chalichi chanucho mumachigalizira manthu chani? Chalichi chanu chingachepe. Chikale chona kuti munthu atha kuchoka kwawo ndikunena kuti ndikupita ku chalichi ndikakhale ndi Ambuye Yesu. Muzichita practice zimene iye amanena, komanso muphunzire kuchokera kwa iye. Luka 6 ndi Maya 46. Ngati mungoti Ambuye Ambuye osapanga zimene iye akunena, palibe chanu. Tipemphere kuti munyengo ino ya Lenti aliyense mwa ife maso akhale pa Ambuye Yesu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.